ceknyo tu? Susu harimau ceknyo. Sarancak ko tu. Ai, rancak tu. Tapi ado raso nyo tu susu harimau, Piak. Gak ado saketek ang. Dak ado gi dibela bini satiok alak e doh. Ibarat. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Kurang aja, bini dia lah dicacik. Baa kok model tu ceknyo dah? Harimau-harimau ah ceknyo tu. Susu harimau ceknyo. Sarancak ko tu. Ai, rancak tu. Tapi ado raso nyo tu susu harimau, Piak. Gak ado saketek ang. Dak ado gi dibela bini satiok alak e doh. Ibarat taraso nyo di siko ah. Tambah bini cek leh mungkin leh. Mangecek jo dah leh. Eh, tanang lah, tapi buliah badak dak? Iyo. Ha, itulah tanang lah, bialah kecek tu susu harimau lah. Susu harimau tu. Lah, tunggu situ. Eh, lah, aduh, aduh. Harimau kecek. Susu harimau cek. Dah. Manga dah? Weh, Tok. Manga dah lari? Eh, ko tu ah. Antik kanai tu. Ah, kanai dek a lo? Suah, dukun kalera, suah. Tanang, tanang, duduak siko lu. Manga dah? Manga dah? Baliak ka rumah Pak Dukun, Duk tu ha. Pak Duk tu ha. Manga dah situ? Ai, awak ado apo patang tu ah. Oh, kanai ati ka urang. Ya, urang salah. Tu minta apo? Minta pakasiah. Minta pakasiah. Itu dukun sakik tu. Namo lo dah situ, sia lo ngecek ka dah situ tu? Haji Azong. Oh alah, si Azong ni baru. Awak lah kanai sangahnyo tu mah. Yo. Iyo. Eh, samo atau? Ndak ado tu doh. Tu dukun sakik tu mah. Bini se bantuak susu harimau, jadi kan nampak tu. Kecek bini 19 dah, sabuik Haji Azong. Iyolah. Lagi lo satangah mi. Fee Azong tu bagi lo satangah mi lo minta akhir. Banyak kanai tu? Banyak tu. Eh, lah marasai. Tu baa, pangan lah ko. Pangan nyo ndak lah ko. Lah tu ah. Ko nak namo ndak aman urang-urang iko tu. Ah, talanjur lo mah pun picayo nak ka Azong. Tambah ragu tapi baa lah. Wak ka itu lah barok lah kan, kama wak arok lah caro lah kan, dapek je. Tu lari dari situ dah tadi tu. Manga dah lari? Tu turun je cari awak sajo tu mau cari bini model itu, susu harimau, heboh. Tu dah katai tu. Dah je. Oh, heboh ngamuak. Itu nak baa tu doh. Diancam lah awak. Ado katai stek tu. Pun sakik tu mah. Sakik tu. Ah, inyo lo kan magiah-agiah pakasiah bantuak bini untuak itu. Serak-serak tu lah. Ado lah, apo nyo baduo Azong barumbuak tu. Itulah, habis cari Azong tu suak tu. Itu dah depan suaknyo baa caro minta baliak satangah mi tu kan. Di. Aduh. Lah manga tu? Wah, masih barasiah na parak. Oh. Gudang gua. Itulah lah bagak barasiah tu. Bialah dah. Marilah. Carilah Zong tu dulu. Awak yo kan cari nyo lo mah. Cubo baliak dah pulak bisuak di depan kan. Ah, di. Yo, Tok. Ayo dah. Ah, marasai tu cek lai. Banyak nan kanai. Tu. Weh, datang. Manga tu? Kuah, susun ko stek lah. Barasian sado tu. Ado dah. Siko lah dah lu. Lewat. Ah, tu, Tok. Duduak dah siko lu. Ado yang kau kecek dah, cek. Ah, tu. Serius nampak eh, mah? Tu yo, serius lai. Ma duduak tu? Caliak siapo patang si Taya. Ah. Lari dakang rumah awak. Ah, manga Taya? Pakai parak awak kan. Anu tu, mode sudah cakaknyo. Jo dukun tu ah, dukun a namo tu, ndak tahu awak tu. Pak Duk tu? Yo. Manganyo tu? Itu, ebo-ebonyo Taya ngecek ka awak lah, kanai barami keceknyo kanai tu. Oh. Uda kanai lo nyo kan? Uda ndak lo tahu doh tu. Uda sabananyo tu lah korban lo dinyo ko mah. Inyo tu ma lo dukun, dukun ma lo, dari ma lo nyo dukun tu? Ndak dukun lo tu. Iyolah, ma lo dukun karajo tu, nyentrum di banda tu karajonyo nampak tu, ah. Oh. Rumah, tapi awak ndak tahu bana jo nyo tu. Untuang syaratnyo lun dagian tu. Iyolah, itulah. Syarat lai masih di Uda tu. Jaleh nyo dukun sakik tu. Nyo satahu awak, awak nanga-nanga urang ngecek patang, bini-bini urang yang Nan buruak-buruak tadi kamennyo dinyo tu. Itulah tu, ado yakinnyo nyo ngeceknyo bininyo 19, ceknyo kan. Ah, bini 19. Ah, ka ditambah lo cek lai, cek bininyo rancak iko ah, cek kan. Yang ma ko, yang bininyo yang kini tu? Yo. Yang ketek-ketek tu, yang ado singo tu. Dah alun pernah mancaliak bininyo lai. Yo mantap bini tu. Ah, ka mantap. Ah. Serak-serak bantuak eh. Serius? Yo. Berarti lah kanai wak dinyo katigo-tigo ko tu. Udah kanai. Udah banyak kanai. Itulah. Tu bah, salasai lah, carilah taya tu ibu. Wak baka lah rumahnyo lai, bah. Ah, tu. Wak cari taya ciek tu. Taya tu ma kini? Ndak nyo, oh, matuk. Taya ko ibo dah mancaliaknyo tu. Waktu itu dah lewat kan. Bantuak urang gilo nyo, dioyak-oyaknyo batang durian ciek tu, alah patah batang durian tu dinyo ah. Iyo, tapi tu lah bantuak, lah bantuak urang gilo nyo kini tu ah. Tambah gilo lah nyo. Weh, lah gilo bana nyo. Tu iyo lah, lah banyak. Iko wak cari nyo muahnyo ko tu. Cari capek. Oh, ko babaa nyo ko. Nampak di itu arah kama nyo. Lai ndak ka batang, apo tu nyo, batang lampasi tu nyo, tajun. Rasok anu manuang di tapi banda tu, mungkin ado banda kat situ. Lai aman tu, tu. Itulah ragu wak caliaknyo. Patang liwat kecek nyo, bia kecek lah ka Azong, cek wak cari Azong tu, cek wak. Ah, itu si cek wak nyo. Ayo, bialah tu. Gilo nyo ko. Ah, carilah nyo tu, ibo nyo tu. Aduh. Apolah, apolah. Nyo anak surang dari gaek tu nyo tu. Itu ibo nyo. Dah, masa ndak lo tahu dah dukun. Ndak tahu dah tu. Kalau tahu, dah kanai lo nyo tu. Korban lo dah nyo. Ndak tahu dah doh. Kok tahu dah tu nak mungkin taya tu kawan dari ketek tu. Itulah carilah kawan dah tu ibo nyo. Ai, di, di. Bia tu. Dah carilah nyo lu, di. Oh, kacau mah tu. Dah tu. Di dah, di dah. Aduh, saya karajo. Woi, manga taya tu. Onde yo lah tambah parah ni ko mah. Ko lah kacau ko mah. Ka bunuh diri nyo tu ko mah. Woi, Tai. Manga? Woi, Pak Ji. Manga Mas Tai tu? Bunuh diri lah, Pak Ji. Onde, jan sampai bunuh diri, Mas Tai. Tangguang Mas Tai di siko bunuh diri. Panjek tower yang tinggi tu, ah. Bakarajo jo, ah. Ah, tu. Lah, mah, lah ilang lah satangah meh duo kali tu, satangah meh ilang ni, Pak Ji. Deh, Pak Ji, tu dukun-dukun kolera lo, operasi. Indak, itulah tadi wak kan baserobok jo Gitok mah. Carito Gitok mah, ko wak cari taya. Korban wak sabananyo ko mah. Jan ragu lah, Mas Tai, lai ameh tu lewat simpan lu nak. Alih samo Pak Ji. Lai, lai. Onde, syukurlah, Pak Ji. Onde. Kareh no mah. Saketek, Pak Ji. Awak lah rusuah, Pak Ji, ya. Bagadeng sawah, apo namo, satangah meh, Pak Ji. Lai, lai, lai. Awak yo ado jo curiga-curiga, mako lun wak agiahan lai do. Pas lo Gitok ngecek tadi kan. Pas nyo ka mancari taya mah, lai sukses tu indak gitu ah. Pak Ji, waktu tu awak picayo di bini lah, 19 rancak bini tu bantuak si Suarimau bini, tulang si tingga lai. Yo, si Gitok ngecek tadi, itu ngeceknyo. Ndak ado, alun pernah Pak Ji serobok. Alun lai do. Oi. Kironyo kecek Gitok mah, karajonyo apo, ikan di banda mah, manyentrum-nyentrum tu ah, itu karajonyo kironyo. Itu karajo tu. Dukun kanciang kironyo. Ayo, syukurlah Pak Ji balian apo lai. Lai, lai. Onde. Adi bah kini ko lai. Bah, caro lai, Pak Ji. Tu bah, nan itu tu bah. Wah, iko tuju nyo, Pak Ji. Katuju yo Mas Tai nyo. Yo. Anak itu tu bah, lansuang se ka gaeknyo lai. Nampaknyo kalau jo dukun-dukun ko ndak muah doh, dukun banyak dukun-dukun palasu, palasu se kini yo. Dukun bacilapuik. Yo, Pak Ji. Tu contohnyo kan. Bau se, nan namo satangah duo kali tu kagiang se, Ah, lansuang se, pinang se lansuang kali. Pinang sakali. Yo. Ah, ko, manga Mas Tai manjek-manjek ko, ko ka bunuah diri, itulah salah Mas Tai tu. Iyo, tu bah, Pak Ji. Kalau ka bunuah diri tu, tangguang ko, ah, ko randah ko nyo. Tu tower yang tinggi ah. Sangko lai kokoh. Iko ha lo kokoh ko ha. Alah, pulang lah lai. Iyo, Pak Ji. Manga siko ko. Iyo. Kerasukan ko ko. Iyo, Pak Ji.